Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Sikwincwadi kaYeremiya 35 namhlanje. Kodwa phambi koko ndithanda ukuthi ndithi khuthazeka apho ekhaya ufunde iBhayibhile. Masikhuthazaneni ukufunda iBhayibhile, ukuyixabisa iBhayibhile, ngoba xa singayifundi sizawuphoswa kukwazi izinto uYehova azithethayo ngathi, izinto ezinkulu nezintle ngathi. Sizawuske simamele izinto ezithethwa ngumtyholi ngathi, kanti ngesike sancamathela kwezi uYehova azithethayo ngathi apha elizweni lakhe. Uthi intoske ndicaphule kwiNdumiso 119 verse 105 lithi ilizwe lakho, uDavid eqhayisa pha athi ilizwe lakho lisisipane endleleni yawo, athi liyandikhanyisela ekuhambeni kwam. Sikhanyiselwa lilo ekuhambeni kwethu, lisisipane endleleni zethu. Masiyikholelwe ke, funa siyikholelwe leyo. Aphinde kakhona uYeremiya 23:29 athi uYehova uthetha noYeremiya, alinjengamlilo na ilizwe lam. Oh, haleluya. Athi ilizwe lam lihamile, liyaqhekeza, amatye anyengane zizinto eziqinileyo. Ilizwe lakhe liyaqhekeza, yayazi ihamile. Njengoba umane uthandaza nje, funda ilizwe lakhe uba praising him, uyaqhekeza njalo. Uhleli phezu kwelizwe lakhe liyaqhekeza. The word of God is a spirit and life, utshilo uJesu. So ungathi wena hayi liqhekeza yiphi, in spirit you don't know, wena uboni in spirit. Liyaqhekeza ke, kholelwa apho. Aphinde uIsaya 40 verse 8 athi ubutyane buyoma neentyatyambo ziyaphuna, athi kodwa ilizwe lakho lahlala kude kube kunaphakade. Aphinde kakhona Isaya 55 verse 11 athi ilizwe lakhe alibuyeli kuYehova lilambatha, alibuyeli kuYehova lilambatha, liyawenza umsebenzi walo alithumele ukuthi liwenze. Asihlale somelele siloko sifunda iBhayibhile, sisoloko simthemba uYehova ezindleleni zethu zobomi. Ivesi yokuqala apha iheading ethi uYeremiya namaRekhabi. Ivesi yokuqala ithi njengexesha ukumkani uJoyakim unyana kaYosiya wayengukumkani wakwaYuda, lavakala ilizwi likaNdikhoyo kuYeremiya lisithi, yiya kuRekhabi, iya kumaRekhabi. La maRekhabi is a nation, sisizwe besephaya. Uthi ke ngoku uthethe nawo, uwamemele kwigumbi elibucala endlini kaNdikhoyo, uwanike iwayini. Athi makawabize aye nawo endlini kaYehova, awanike iwayini. Esasizwe sizawuva khona into eninzi emasiwoyifunda kule ncwadi kaYeremiya. Ivesi 3 uthi ndaya kubiza uYazaniya unyana kaYeremiya, unyana kaHabhaziya, nabantu akwabo boonyana bakhe bonke, ndawumema wonke umzi wamaRekhabi. 4 ndabangenisa endlini kaNdikhoyo kwigumbi lentombi zikaHanani, owayezalwa ngumfo wakwaThixo uGedaliya. Elo gumbi lalimelene negumbi leziphathamandla, lona elalingasentla kwelikaMaseya unyana kaShalom, owayengumgcini masango. Sixelela ngabantu abaphaya etempileni wabagcina ebusango. Ela gumbi angena kulo, zama usinika umfanekiso ngqondweni ukuthi yayingelo gumbi nje, yayiligumbi elalingabani nobani nobani.
verse 5 uthi ndabeka iibhekile neendebe ezinewayini ngaphambi kwabo, ndathi kubo khanibambe madoda. Verse 6 athi loo madoda, hayi asiyiseli yowayini, kaloku ubawo omkhulu uYonadabi unyana kaRehabi wathi, zeningaze niyisele iwayini nina nezizukulwana nditsho nanini nanini. Verse 7 ngaphezu koko ke ningaze nakhe izindlu. Ayiva le? Ningaze nakhe izindlu, ningaze nihlwayele imbewu, nityale idiliya. Ngaphezu koko ze ningaze nakhe izindlu, nihlwayele imbewu, nityale izidiliya, ze ningabi nazo zonke ezo zinto, kodwa nihlale ezintintini bonke ubomi benu. Bayayiva nale? Hey, kodwa bayimamela, uzawuva wena. Yabona ukuthi kuthiwa mabahlale ezintintini bangabi nazindlu. Yabona into ukuthi ilife yabo i-limited. Ngoba ngubani into ongafuni ukuba nendawo yakhe, ungafuni ukuba nendlu? Ndani ofuna uhlala entintini? Batya ntoni xa bengatyali izityalo? Hey, yiva ke, kodwa bamamela uLukhozi, bamamela utata wabo, umkhulu wabo uYonadabi bammamela kwisizukulwana ngesizukulwana. Wathi ke ngoku ke, wathi ezo zinto nihlale ezintintini bonke ubomi benu, ukuthi ukuba nithe nenza njalo nizawuba nethuba elide kulo mhlaba eliphambukele kuwo. Nathi bazawuba nobomi obude abanazo ezo zinto. Verse 8 baxelela uYeremiya njalo, uthi siwuthobele ke wonke umyalelo kabawo omkhulu uYonadabi, abe-obedient, unyana kaRekhabi. Thina nabafazi bethu noonyana bethu neentombi zethu asizanga sayisela nje iwayini thina. Uzawuva wena. Uyayiva ukuthi imfundiso ithini na? Verse 9 singazanga sakha zindlu sakuza kuhlala salima amasimi, singazanga salima amasimi nazidiliya. 10 sasoloko sihlala ezintintini ngokuthobela umyalelo esawunikwa ngubawo omkhulu uYonadabi. 11 kuthe ke xa ukumkani uNebukadnezari ehlasela, baxelela uYeremiya njalo ihistory yabo, ukuthi ke ngoku sithe sisazihlalele kamnandi sinjalo ezintintini. Wathi ukumkani uNebukadnezari wahlasela eli lizwe, thina sathi masiye kungena eYerusalem sisabe imikhosi yamakhaledi. Kutsho ukuthi ngabantu abathanda uxolo, peace loving nation, ethanda uxolo, engathandi le nto ukulwa. Uthi thina sahamba sathi masiqonde uba masehle, ngoba nangu uNebukadnezari ukumkani waseBhabheli bayahlasela namakhaledi wakhe. Uthi ke ngoku yiyo loo nto sisahleli apha eYerusalem. Verse 12 libuye lavakala kuYeremiya ilizwi likaNdikhoyo lisithi, utsho uSomandla onke onguThixo kaIsrayeli ukuthi yiya kubantu bakwaYuda ke naloo information nabemi baseYerusalem, utsho uNdikhoyo ukuthi yini na ukuba ningavumi ukuqeqeshwa. Ningafuni uqeqesheka nje. Yini na ukuba ningafuni uqeqeshwa, ningawathobeli
lowo ngumlomo kaNdikhoyo, uthi makahamba ayoxelela amayuda ayeYerusalem, hambise lo mlomo ukuthi yintoni le nto ningaqeqesheki kangaka, uthini mna ninganimameli ndim Yehova, nihlulwa ngaba bantu. Verse 14, abantu abamamela into eyayithethwa ngumkhulu wabo kudala wabhubha, kodwa basammamele nabo. Nena ndinguThixo wenu eqabana khuphi izoluka eyiphutha nihlulwa kunimamela. Verse 14, uYonadabi unyana kaRehabi wayalela oonyana bakhe ukuba bangaseli iwayini. Uxelela the nation ke ngoku, uxelela esaa sizwe samaYuda lo myalezo. Uthi uYonadabi unyana kaRekabi wayalela oonyana bakhe ukuba bangaseli iwayini. Umyalelo lowo basawugcinile, ogcinileyo unanamhla ke abayiseli iwayini, kuba bathobela umyalelo wookhokho babo. Kodwa mna ndiphindelele ukuthetha nani, kodwa anandithobele. Amazwi abuhlungu amazwi aphuma kuYehova, amazwi abuhlungu aphuma kuYehova aza nakuthi families ngama-families ezingafuniyo ukwamkela uYehova, ezingafuniyo ukuthini, ukwenza ngendlela uYehova afuna ngayo. Ilizwi lethu. Verse 15, ndithe rhoqo ukunithumela, uYehova uyaqhubeka, ukunithumela zonke izicaka zabo, abashumayeli ba thumelela eSouth Africa, uYehova uthe rhoqo ukusithumelela abafundisi, pastors, ukusithumelela nabaprofeti, abashumayeli, konke. Uthi ndithe rhoqo, Yehova uyatsho, kodwa simameli, asifuni bamameli. Uthi babesithi abeshumayeli endibathumele bathi guqukani ezindleleni zenu ezigwenxa, nilungise ihambo yenu, musani ukulandela abanye oothixo nibanqule. Kuthiwa musani umnqula abanye oothixo, nqulani mna. Uthi kudala ndithumelela abefundisi, ndithumelela abaprofeti, ndithumelela bonke abantu. Inangoku ke uYehova sasithumela thumela nee-believers. Uyibhiliva ukuthumele kuYehova ukuthi xelela abantu ukuthi njena babaze kuye. Ukuthumela uYesu Kristu, thunyiwe ukuthi xelela abantu ngoYesu Kristu. Uthando lwabo nothando lungaka, mvuze, thanda umbone njengelungisi. Fele lizwe uYehova, alifele lizwe, wasikhulula ngelizwi lakhe, ngegazi lakhe, wasibhatalela cash, igazi lakhe. Yinto ke ngoku ke nathi as-believers emasixelela abantu ngazo, njalo. Uthi ke ngoku uthi naye uthi kudala ndabathumela besitsho esithi guquka, etsho njalo uYohane entlanga athi guqukani kaNomazulu busondele. Ilizwi lakhe entlanga lalivakala. Nathi ke ilizwi lethu siyatsho sithi ndiyamkelani uYesu, siyatsho sithi yamkelani uYesu, sizwe simnyama yamkelani uYesu, ukukhanya kwelizwi. Uthi ke ngoku ke babesitsho besithi mabalungise indlela zabo. Uthi xa nisenza njalo, uthi musani ukulandela abanye oothixo nibanqule. Kudala ndinixelele ukuthi musani ukunqula abanye oothixo. Xa nisenza njalo niyakuma kulo mhlaba ndawunika ookhokho benu, kodwa nina nisuke anandiyobona, utsho njalo anandithobela, utsho njalo Yehova. Verse 16, isizukulwana sikaYodabi unyana kaRekabi sona sawuthobela umyalelo wookhokho waso,
kodwa nina luhlangantini anivumi ukundithobela. 17. Ngoko ke mna ndikhoyo, uThixo onamandla onke, uThixo kaIsrayeli, nditsho ukuthi niyabona uYuda nabo bonke abemi baseYerusalem ndibazisela yonke intlekele endabasongela ngayo, ndabathethisa kodwa abandiphulaphula, ndabakhalimela kodwa abasabela. Uthi inkulu into embi ezayo. Uthetha naba bantu ngoku abaseleyo, andithi ngoku kukho aba bangavumanga ngokwabo xa esithi mabahambe baye eBhabhile. Le ke ngoku ke iza kubuka nabo ukuthi hambe uyobaxelela ukuthi aba bantu aba abafundiseke bahlulwa ngaba bantu abaye bamamela okhokho babo, okhokho babo babaxelela uba bangaseliwayo, okhokho babo babaxelela into yoba bahlala ezintendeni, bangakhi, bangatyali eziwayo. UYeremiya ke wabhekisa kumaRekhabi wathi, utsho uNdikho, usomandla wonke, onguThixo kaIsrayeli, ukuthi nina namthobela uyihlomkhulu uYonadabi, nawugcina umthetho wakhe, nayenza yonke imiyalelo yakhe. Ngoko ke mna ndikhoyo, ongusomandla onke, uThixo kaIsrayeli, ndithi uYonadabi unyana kaRekhabi akasayi kuze aswele ndoda yakundikhonza. Uzawukhonza yena ngoba athola iblessing ngenxa yeloyalty yabo, ngenxa yomnyaniseka kwabo. Ujongile usijongile, umbona into ukuthi into ezincinci, ujonga into ezincinci ukuthi siphila njani. Ukholo lwethu lujongile, ukholo lwethu, jonga ukholo lwethu. Ukholo lwethu ufuneka silubona kwiinto ezincinci. Sensitive. Ayijonge laa nation indlela eyenza ngayo izinto, athi wayithanda, wayibusisa ke. Nathi ke nawe xa wamkela uYesu Kristu, iza uYesu Kristu okumamkela nje kwakho ubusisekile wena, thamsanqelekile wena, you're blessed ngokumamkela nje kwifemeli yakho, umamkela nje ngempilo yakho. Qala ngomamkela, kholwe ngentliziyo yakho, uthethe ngelizwi ukuthi nje uYesu uyiNkosi nomsindisi wakho. Ukholwe, ungathi xa sowumamkele ujonge abanye uThixo, naleyo uThixo uyijongile, uYesu uyijongile ukuthi sebamndamkele kodwa bayangiqoba, ingxubevane. Ungayivumeli ingxubevane. Isisidalwa esitsha. Yekuba ke ngoku ke umamkela uYesu Kristu sisidalwa esitsha, konke ukulahlele ngoku. So uphinde uyofuna uncedo emagqirheni. Jonga esi sizwe, asithathe umzekelo apha, imfundiso endlini. Uthi wathi thina sizuyisele wayini, athi thina sizuyisele. Nawe as an individual iba nezinto ome phezu kwazo ukuthi into ethile yona ndizuyenza. Uyitsho futhi apha emlonyeni uthi into ethile ndizuyenza. Yehova uzawenzela ntoni? Uzohlekisa, uzawubusisa, uzowublesela kanye loo decision etshoyo ukuthi andizusuka kuye, noba kubi, noba kumnandi, noba kuyenyuka, noba kuyehla, andizusuka. Ndizawuma phezu kwelizwi lakhe, nalo ilizwi lakhe. Uthi ilizwi lakhe ngumlilo, ngizawuma phezu kwalo bani. Ndizawuthemba yena. Lithe lihamile, lithe liyaqhekeza amatye enyengane, ndizawuma phezu kwalo, apha phezu kwalo. Jongile kuyehova olukholo lwakho, akubusiseke, busiseka ke, ungasuki